Kedamtang Phaikuni niphai 19 arni Rongkhang constituency kaparlo Salona Amguri arong amekar Bidya Engleng ahem ajo porphai 10 ra chitim alom hem me kechopidet ajok Engleng ahemtun atum kedo kethak penang an akesung do nangkoklo. Bangso aphuthak MP Horen Sing Bey birta longsi monit kesung ahut aning kepathedun abang akenangsot pu mathaponsi kedamtang Phaikuni niphai 20 arni kesung kepho Bidya Sing Engleng ahem along an humri damsi aning pathedekang. Bangso ahut MP Horen Sing Bey ahin pen kaningje ponthu abangke chotun chodang ahem alongsi me chopipondetlo apotsi me kecho ahut kenahokdun ason kedo-an abangke kenangsot saide apotsi nelihin pen un anke asavet setame kerap pidekang pusi ningjepon. Lamthe abangke tumi ni ta Guwahati dam, Central Minister abang pusi. Amatsi tuve abang megyang naprang thodap thuldap chetlo, amat neli ta mobile chihumlo. Amat Rongkhang abirta lapen 5 nong Rongkhang pu kangpu WhatsApp along lang amatsi, oh, Jaljuri, Amguri, Salona along kedon Engleng hem tuve 10:30 malom hem me chodet. Pulo so arulanglo lasi, paghor pu ke non dak vangdet si chinilo. Paghor det debon pu jal hen thano abang kopai me paghor ansi dam cholo, la tebok tare hempi abangke jokchetlo. Dak malom arak arat atum cherok tok ajoine. Nangcherapdun kadokave amatsi jokchetlo. Lasi laso alam abirta alongsi neli nangkahumri. Lapen asapso nelihin pen name la phole phokok paghor along kedo-an ahormu ke me chopon-etlo pusi alanglitum ahemphu atum nangthan. Si asapso kerap nelihin pen pajirkang. Lapuson nelitum kesung apor ahut nangkerapdun thek apot MP aphan setame kesung kephovek ahemtun atum pen kachoro pajirpon. Nanglitum aphan MP sir pen nangkerap aphuthak nangli alanglitum aphan pi puji? Choro-iklo. Atum ha, sir atum aphan ta hedi. Ta choro-iklo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.